Ҫак кунсенче Чӑваш Енре Шупашкарти Ирина Солдатова ячӗллӗ спорт шкулӗнче сӗтелҫи теннисла выляссипе ӑмӑрту иртет. Унта 13 ҫулчченхи хӗрсемпе каччӑсем хутшӑнаҫҫӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 10 регионтан спорт ӑмӑртӑвне 200-е яхӑн арҫын ачапа хӗрача килсе ҫитнӗ. Пирӗн республикӑран спорт тупӑшӑвне 8 хутшӑнаҫҫӗ. Юнашар регионсенчен килсе ҫитнӗ ҫамрӑк спортсменсемпе хӑнасем ӑмӑртӑва ҫӳллӗ шайра йӗркеленине палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Енре спорт никӗсӗ пуян пулнине калаҫҫӗ. Сӑмах май, спортӑн ҫак тӗсӗ чи йывӑррисен шутне кӗрет. Ҫан-ҫурӑма ҫеҫ мар, ӑс-тӑна та аталантарма пулӑшать теннис. Ахальтен мар тӗнчипех анлӑ сарӑлнӑ вӑл. Шупашкарта ӑмӑртусем пушӑн 7-мӗшӗччен иртеҫҫӗ. Хальхи тупӑшура мала тухакансем ҫу уйӑхӗнче Пушкӑрт тӑрӑхӗнче тӗл пулӗҫ. Шӑпах унта Раҫҫейри чи ӑста теннисла вылякана палӑртӗҫ.